al patrón, al patrón, al All patrón, of these NPCs, al patrón, yo, al what's patrón, up, dog? al patrón, They wanna, al yo, patrón, they wanna see a al magic patrón, trick? al patrón, al patrón, Keep al patrón, press on. al patrón, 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 Keep going. al patrón, You're doing great. al patrón, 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 Money hear al some patrón, al patrón, al patrón, Spanish? al patrón, al I patrón, know Despacito. al patrón, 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 al patrón.